जेफोर जों कुनु mungsa jwngjalo khlaikhe एबा कुनु hamya situation एबा bipod khlaikhe जों chini sakni gyan bai buddi bai sima bai tei bigan ni lama tei a jwngjalni yakni yoknani lama naitubui karilai tobangma jorao जों chini sakni simung tei buddi bai lama swnamlaibo mankha phiya tumung जों chini langmao omo hai jwngjalo khlaikha je aro yoknani kuno lama se khaikha जों tei kuno lama se nuhurliya chini buddi chini simung tei chini soi sima eba bigan जोंनो lama phunugwi se manliya borok joto salaikha aro tei yoknani lama khaikha hwnwi abo hai jorao जों bahai khe yoknai sabo जोंनो phiyogwi man sabo जोंनो lama phunugwi man sabo जोंनो lama swnamwi rwnai a jwngjalni jorao eba a bipod kotorni jorao kiching o mangplino nai naidi o borokni yoknani kuno lama khaikha buphangni nongkhorui phaikebo singho bai chajaknai buphango chonglai tongkhebo chibuk bai sukjaknai twiyo baklaikebo kumbir bai chajaknai biangthangsena kuno lama khaikha borokni buddi gyan tei bigan bebakno sanai aro tei basinani lama khaikha bini hwnai phiya kiching nang poito khlaidaman je aro tabukbo mungsa lama tongwi mankho a lama tamungni man tumung o jora nini langmao bo abo hai jora hamya bai eba bipod bai malaima tongo hwnkhe nang yoknani bagwi tamo khlaikha nini gyan nini buddi nini sima nukma nono mungsa lama phunugwi manliya hake o jorao solution tamo जों tamo khlaithai sabo जोंनो lama phunugwi man sabo जोंनो bachini man kiching nang saidaman obo hai situation no borokni bisingo poito ajayo borok Kaitor no poito khlaina chengo Kaitor no poito khlaina no karei bini tei mungsa lama kwrui Kaitor no poito khlaima eba borosa khlaimani abono paithakni lama je jagao chini mokol mungsa lama nukliya aro poito जोंनो lama phunuknai je jagao chini sima chini buddi chini gyan joto kuno solution जोंनो rui manliya aro Kaitor ni thani poito yafurui a situation no yasagui namani abono paithakni lama aboni bagine lembago tam sakhanai di Proverbs chapter 3 verse 5 and 6 oro saka bukhar sugui subrayungno poito khlaidi teinini sak simao bukhata beradi bebagono nungbono buskango tondi hake bo nini lama rokno kepleng khlainai जों नुगो Daniel bijapni chapter 3 Daniel ni bikising korok thamrok Shadrach Meshach tei Abednego borok raja Nebuchadnezzar ni mangthongno khulumya ungmabai borokno hor bulungo khiklaijakha jefru borokno hor bulungo khiklaijakna thangi tongo afru borok raja no saka o raja chini Kaitor जोंनो nini yakni phiyogwi mano tumung Kaitor जोंनो phiyog phaiya ungkha haibano जों horo khiklaijagui butharjaknani tiyar tongo tobo जों chini kwthang Kaitor no simino khulumnai omo sei borokni buitu tei sak yafarmani kok oro जों nukmani borokni o situation no bo जों nugo aro basinani tei kuno lama kwrui borokni bwskango sudu hor simise jelai jwngjak phiya borok Kaitor no buitu yafarkha tei a hamya situation no yasagui nakha jefru borokno hor bulungo khiklaijakha Kaitor borok bai baksa hor bulungo malaikha tei borokno hor bai khamui thina riliya hor suda Kaitor ni kok khnaui borokno mungsa khlaimanliya tabu sadi omono chini gyan buddi tei simung tei bigan obo hai patina sekam जोंनो lama de phunugwi man o lama eba solution Kaitor ni bisingo se huijak obono chini simungni mokol bai nugui manya aboni bagino elembago sabo nini sakni simao bukhata beradi haino hai जों nugo tei kaisa gotona Daniel chapter 6 aro जों nukha kisa borok hamya rokni karonei Daniel no singho kholao khiklaijakha raja Darius no manya khulumya borok no singho kholao khiklaijaknai hwnwi
Raja Darius ni hawa saklai rejaka. Hake Daniel bini suriman nogo thangai Jerusalem ni nokthar bukak nahari Daniel salo waitam surika. Daniel Raja Darius no khulumya ngma bai bono singho kholawo kiklai jaka. Hake oro Daniel ni bagui yoknani lama tango. Singho kholawo klaiui bahai khe yoknai hinai chwng wansugui mannaiba. Chini simung tei buchimung chwngno srai sawi ro je chwng singho bai wari chai paijaknai hinai. Chini simung chwngno bachinani lama phunugwi se manya o situation. Hake Daniel ni bagui aro tang solution tong. Solution wngkha bo kaitono poito khlaikha tei a situation no bo yajagui nakha. Situation jesephono hamyang thung bo abono yajagui nakha. Bo thainani tiyar bo Raja Darius no khulumna bagui bo bini kaitono yakari manya. Bini kaitono poito khlaima tei bipod no sago yajagui namani aro se solution ajai. Kaitor swari rokno rohorui singho rokni bukukno muthugui tongkha. Hake borok Daniel no mungsa khlaimanliya. Daniel hopong singho rok bai baksa. Taini salo Raja Darius wana jagui Daniel no thangai naikha. Hake bo Daniel no kwthang nugui belai wana jaka. Tei Daniel ni kaitor no kirijaka. Tei ulo Raja Darius hani joto borok rokno saklai rwkha. Je tabuk ni simi Daniel ni kaitor no se ma khulumnai hinai. Oro chwng nukha suru Daniel ni jwngjal simi sor wngya. Tamokhe kaitor ni mungbo chwng sacha khlaijaka. Obo hai Bible o kwbang mano phunukmani tongo. Musi jefru Israel rokno Egypt hani phiyogui haising panthor bolongtui khe langui thango. A Jorao bo kaisa bipod potro thangi sabikya abungkha uklugo khe pharo tei bini sena bahini rok borokno rifrijak. Borokno tei ose khawi Egypt hau tufine bagui ke bwskango ke twijlang se kotorma. Borok twijlang bwskango basajak. Yaksi yagra naisiri naikha aro tei mungsa lama kwri. Twijlang bakugui thangnani abo borokni bagui kono mote possible ya. Afuru borokni bagui bwskango agugui thangnani mungsa lama kwrikha. Yangkhe uklugo pharo raja sena teiui Israel rokno rifrigui thangjak. Tumung Israel rok dakti twijlang parngui thangyakhe pharo borokno hawi tei baisa Egypt hau kikli tlangai hayakeba borok sengbai tanai arono bwtharjakbai. Dakti twijlang parngui thangna nangnai abo hai situation borok. Phiya musi borokni ojomangui tam khlainai tabo. Musi belai bipodo bwskango tei agugui thangna motor lama nukliya. Bini phan kwrwi bini sima tei buddi bini gyan bai bo tei mungsa lama karimanliya. Bo bini sima ni sakao bini gyan ni sakao tei borosa khlaimanliya. Tamikhe bwskango twijlang kotorma. O twijlangno bokhogui ba bakhogui bahai khe parngui thang. Abo se belai situation borokni o jorao je borokni gyan buddi tei phan bai lama swnamui manabato rui. Tumung Israel rok dakti parngui thangyakhe borok teibo bipod potro khlainai. Hayakhe tei bisi kolokma borok Egypt hau pharoni seleng khatui matano. Hake o jorao borok rok kirijagui musini thani chiri khoi kabaikha musi palmanya tamo khlainai. Bo kaitoni thani kapkha churikha kaitor bono saka bini yago je lata tonga lata bai twijlango bunani. Hake kaitor twijlangno khakni khlaiui borokno hakung krangni lama swnamlaio. Abo se bahai khe borok absek bipod kotoro khlai tongmani jorao kaitorno poito khlaima bai kaitorni kokno nama bai kaitor borokno lama khlaio. Je lama abono musibo nugui manya. Je lama no Israel rokbo nugui manya. Phiya kaitor a lama borokni mokoni bwskango khulugui rwkha. Obo nini simung ani simung tei bigyani phan bai khlaimanya. Obo sudu kaitorni phan bai simung se wngwi mano. Phiya kaitorni a phan no nini langmao ani langmao nukjakrwna hinkhe chwng chini sak ni simao bwkha beramano yakarwi kaitorni thani poito mai yakarnai. Tei jesephano jwngjal eba bipod potor phaitung chwng abono chini langmao mai yajaknai. Obo hai jwngjal potoro chwngno thainwi mane simisui lama rwi mano. Abo rok wngkha kaitorni sakao poito khlainani eba borosa khlainani. Tei thaisa wngkha tumung bo chwngno basi rwphaiya a jorao haifano chwng bono yakarya. Tamokhe a jwngjalno eba a bipodno manjakna bagui chwng tiyar mango.
Hage tabu kifili faidi chini o mangpiliwo. Tabu sari o situation ni bagai solution tau. Jeng o borok ni condition nukha bobo hai jwngjalo o mangpili mote. Chini busima tei nukma sawo oro tei solution kri. Ao abo soino oro tei kun solution kri. Sudu thina simisa solution. Phiya elem bag ni kabangma phunugmari ni bisingtei jeng saimangkha orobo kaisa solution tongo. Abo tamo abo ongkha kaitoni thani poito yakharnani. Bo baisiri mano eba bini phan tongo. Kaitoni phan tongo. Kaitorano baisiri mano. Kaitorano phaiui mano. Hanai bini phan ni sakao poito yakharnani. Bini mung ni sakao poito yakharnani. Bo ano lama swnamlaio runai. Jani mokol bayang nukya. Ani busimata ani sima bayang Wngwi manliya. Ekono o Jorao pun kaitorano lama swnamlaio mano. Ani lama no baisiri manko. Hanai je bini sakao poito yakharnani borosa khlaimani abono kaisa puilani solution. Tab number 2 solution. Abo haike poito yakharmani Jorao bo. Kaitor phai chuba phailiya. Kaitor phai lama phunuk phailiya. Kaitor phai baisiri phailiya ke tam ngai. Jeng kaitor no serai jeng thinai. Kaitor no kutubui jeng thangi painai. Eba ke jeng kaitor no jolinai kaitor no walanai. Abo haide Tumong kaitor a Jorao amo hai situation no phai chuba phailiya ano phai chuba phailiya. Haipono chini poito kaitor baisiri mano kaitor phan tongo hunmao simi thakingya. Aboni poreo bo chini Poito Khlaimani logi chini sagya farmani chini commitment chini sacrifice tongna nangai. Jeng chini langmao-no sacrifice khlaimani. Jeng chini commitment phunuk na nangai. Poito ni logi commitment nukri, poito ni logi sacrifice nukri a poito soi poito ya. A poito no kaitor borom deya. Kaitor o poito no se borom do je poito ni logi commitment de sacrifice lo. Abo jeng Bible surumo kabang mang gotman bisingte. Hage number 2 solution or tam naklai. Kaitor tumuno chuba phaya phano. Ang kaitor no hamjago, ang kaitor no simino poito khlaio, tei ang bono simino monnai eba bini seba simino khlainai. Hanai sakno yaphorei kumbir tongo ni saiman phano. Tolawot tiyo baklai runani awsa solution. Poito ma khlainai ang tiyo baklai phano kaitor an baisir nai. Ar tumong kaitor baisir liya ko ke ang kaitor bagai baklai sini an tekun lama kerja. Singkat o borok ni bagai kumbir ni thani baklayan sarate kun lama kere. Amo baisang mutu mano je dani libi kising song hor julayo baklayan sarate lama kere. Singho kholawa khajagi tono sara dani te lama kere. Yebar je mutu mano tam karo. Kaitor shori rohore singho ne buku mutu ka. Kaitor sak baitang phaiui dani libi kising song hor bulungo phai mala kega. Tei borok no hor khamia te ke bachir ka. To mono a Jorao Bahai ngi mano ke. Ini nini ani situation no bahai mon. Ini o mangpili no borok ni situation no kaitor o lama khlaimano. Jibo kumbir ni buku mutubui bono wari manya khlai bachir no. Tamke uila bo kaitor ni thanio kaitor ni phanni sako poito khlai borosa khlai nangalai. Number 2 bo sak thainya ni sudah ready ngi bini commitment bo maya par bona. Hake kaitor bini poito te bini commitment no ngi borom nai te bon bachir na. Abo ngi mano. Ngi mano kaitor kumbir ni buku no mutubui tonai. Hake kumbiro borok no mungsa khlaimi ana. Jeng o lama no puilao sai mangla. Chini sima chini nukma chini buddi puilao chini sagla je kumbir no wari mangla kunai. Aboni kun gayan te. Yeba kaitor no Poito Khlaima Bahai borosa Khlaima Bahai te jeng sak thainya ni sudah ready no bai tabo kaitor no yakarya kaitor no hamjak mani bini seba khlaimani jeng kibi manya umma bai. Sabusi kumbir sudah jeng wari meyang mano. Kumbir sudah o borok wari meyang mano. Hake pai thago abono surumong jeng mano jesuk jwngjal kotor chini lamao phaidong. Jeng kono din kaitor no kiwi khanani kogya. Kaitor no srainani kogya. Kaitor no jolinani kogya. Kaitor ni seba khlaima yakari kharnani kogya. Chini jwngjal o mangpili ni jwngjal bai pherlai mano. Nini jwngjal ani jwngjal ur Daniel songni Daniel bigi songni jwngjal bai pherlai mano. Tamke jwngjal le jwngjal no. Bipod le bipod no. Rang puisa ni bipod no tini jeng yak siaga nai nai ke yebo jono subai manai borok kerikya. Jono phaiui manai kerikya. Ani no khungo cholnen kotin ka ani busana porinani kunu lama kerikya. Abo hai situation ni nani ni somoyo o Jorao ngi mano. Jeng wan chung mano an bagi lama paikya. Ei mungsa lama kerikya. Jaiman obon soi Jorao chin bagai. Kaitor ni thani poito yakharnani. Yakuru chini bebak buk chango apuruno soi poito chin thani achaingan jeng. Chini lamao je Wngwi tongo tini. Abo kaitor chuno kunu mungsa thrungna bagai bungni mano. Chini kahami bagai bung mano.
haipano jeng orote solution krikyani kha butharnani kogya Kaitor ni solution Kaitor ni chini ho Jishu ni chini solution Jishu ni chini ho bini phani sako chini borsa matan nai bini phani sako chini puiti maya kan chini sima nukoni sako ya je jeng proverb chapter 3 verse 5 and 6 jeng purika obo chini lifetime muitu tongnani banta je jeng chini sakni sako depend khlayo Kaitor ni phani sako depend khlai jolnani jeng sudu Poito Khlaike bojono baisirnai bojono rang chobanai bojono hamari khlainai asabai thakeng ya ani hamia bo hamrnai bo hamri mano yo jeng prashna khlaina mai tumung Kaitor hamrliya hangke o Jorao ang tamungnai tumung Kaitor ang rang choba phailia o Jorao ang tamungnai ang Kaitor yakani khanai nangbono srainai nangbono jolinai hehe jeng Kaitor ni sako kono din abahai negative cinta tukhnya wansuk mung tukhnya Kaitor bo Kaitor langke jeng surima bisinte chini sakna maya panai Kaitor ni sako Poito yakana so Kaitor ni sako so Poito yakana saimandi Kaitor ni khandai kunu jwngjal Kaitor ni slai tori manya kunu bemar Kaitor ni slai supply ni manya kunu bipod Kaitor ni slai ragi manya Kaitor Khlaimanya mungsa kre je jagao chini mokol aro mungsa lama jeng phunugwi manlia je jagao chini phan chini gyan chini buddi jeng lama phunug manlia Kaitor afruno lama swnamlaio Kaitor jengno chini mokol ni buskango phang ketal lama phunugwi Kaitor nini bagi lama swnamlaio mano bono Poito Khlaio tei jwngjalno sago yasakmani tiaroni obosai chini paithakni solution ang Poito Khlaio o mangpli jengno kaisa clear picture wane chini langmao bo omhai kaisa situation jeng klaitongmani ta situation bahai khe yoknai aboni kisu kaisa asa eba khatoma jengno ronai tei nung o kokthaini bisingtei o phunukmarini bisingtei o mangplini bisingtei mungsa ketal Kaitor ni bisingo khatoma mankha hne ang Poito Khlaio kajani kising o kokthaini bisingtei tumung Kaitor no hamari khlai tongo hangke please nung bobo haike hamari mankha o kokthaini no bahai khe kha basarkha abono comment khlai sajali hake angbo teibo kha basanai busang salo teibo omahai kha basamuni elembakni kokthaiko phainani bagai tei tomong nung hamari maning tongo hangke nono o kokthaini bisingtei kha basari tongo hangke please tei kubun borok bo share khlaini hake borok bo omahai kha thei tongmani jorao asa kwrui khatoma kwrui ni tongmani jorao bipodo khlai tongmani jorao bialo khlai tongmani jorao Kaitor ni kokthai kwthang borokno kha bajago abo bai sabusi kebu saisung sakno deranan wansukui tongmani jorao o kok bono basiri manana kami ke kokthai ni phan tongo obani kogya ni kogya abo Kaitor narani kog hambai ake chini yago tiasuk Jorao bo krikyaba jeng tiasuk Jorao vlog lailia o kokthai rokni bisingtei Kaitor ni jotoni hamari khlaitung hambai channel kurni tongmani bagai tei Jorao nawai o message no khanamani bagai Kaitor rokno hamari khlaitung